Cuando quiera. Cuando quiera. Bueno, Mateo Cabrera para Strongfit 2026, categoría Rocky Balboa. Evento número 3. Ahora sí. ¿Quieres grabar después los discos? Es lo mismo. Grabamos antes, pues. Vale. 1, 1,5, 10. Ya lo grabé, pero por Este se ve tirado igual. A ver. Tuki. ¿Vamos para ahí? No. ¿Ahí grabaste ya? Sí. ¿O no? No, ya lo grabo. Bueno, senta. Como vos quieras, vos ponés el metro como quieras. La anilla. 60. Acá. Ahí está. Son reales, ¿eh? Son reales, son de verdad, no tienen ayuda. Tiene ayuda de Diego, si querés tenés huevo acá. Hacé un salto para allá. Sí, o pasá caminando igual. Sí, está pelado. Cuando usted quiera, le da... ¿Sí? Mate, muchos éxitos, vamos arriba. Comenzamos en 10, 9, 8, 7, 6, 5, te puse 3, 2, 1. Mate, fácil, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya me cuelgo, dale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Muy buena, Mate. Vale.
3 minutos, pa. Va muy bien, va muy bien. 8. 9. 10. Dale, llego a 15. 13. 14. Nada más, dale. 15. Bien. Buena mate. Bien. Dale. 3:30. Ya. No, dale. Tranquilo. Última, dale. Bien. Ya. 3:59. Y es un ejercicio para abdominales. Tiene que. Bien, recién vas 4 minutos, ¿tá? Y todavía te falta entrar al descanso. Así que sentate, tranquilo, toma agua si precisás. Si hay que no atlético, anda agua ya hecho acá. Decime bien cuál. No te salgas ahí va, no te vayas a salir del plan. 4:30, todavía ni siquiera entraste al descanso. ¿Qué más? Vos tenés que ser inteligente para no usar tanto los brazos para después venir acá. Salá. Muchas zonas medias. Bueno, y no entonces me voy a batir la propia. Una persona que ya es fuerte, ¿verdad? Por eso cuanto menos saltás mejor, boludo. Sí. 5 minutos, entramos en el descanso. Y al 5 al 7, ¿no? Del 5 al 7. Pa, mirá que single entran tranquilo, Pa, ¿tá? El tiempo si te pregunto nomás. Dale. Después tenemos la lagartija puya, que es un grupo parecido a lo que hablamos con el puya. Si estamos acostumbrados a trabajar de esta forma, podemos hacer y buscar cambiar a cómo vaya un poquito más cerca del cuerpo. De esta forma. 5:50. Te queda 1 minuto 10 de descanso. Antes salga del plano, ojo. 6 minutos. Puede ser el fin de. Mi cuerpo no va a hacer esto. ¿Verdad? En esa posición, cuando voy a la puya, tengo que parece. Puede pasar porque la estimula. Hace 4 años que la. Te quedan 40 segundos. Me siento bien. Concentrate, Metido. Solo pienso en snatch. 4 años que no queda Hablate bonito, Vos podés. Sos bueno en esto, dale. 40 segundos. Buscando ese empuje horizontal donde nosotros somos más fuertes. ¿Bien? Muy exitoso. Bueno, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. Vamos arriba.
Confiado, Mate. Vamos arriba. Y no lo dudo, tú lo aseguras. 8:40. Sí. Más 4. Pa, es hora de meterle, dale. 5. Te queda 1 minuto. 1 minuto. Te quedan 4, te quedan 50 segundos. Dale, arriesga. Eso. Te quedan 3, te quedan 40 segundos. Vamos, Mate, vamos, Mate. Dale, dale que se te va a tiempo. Bien. 20 segundos. Dale, bien. Te quedan 10 segundos para tirar el último, dale. 9, 8, 7, 6, 5, 3, dale, 2, 1. Bien. Bien. No me asusté, loco, no me asusté. Tenía el corazón en la boca. No lo quería presionar. Claro, no lo quería presionar. Cuando te dije arriesgar, no te lo dije en serio. Notable, pillazo. Muy inteligente. Bravo esto porque eso no lo usamos. Así que... ¿Pero entró, no? Sí, sí, entró. ¿Entró? Entró. Capitán, una palabra de capitán. Para mi amigo capitán, Carlito, González. Lo quiero mucho. Esto es para los Games 2027, porque no hay más me queda. Notable.